Azul ḥbabna, j'espère que vous allez bien. Voilà, voilà, donc encore une fois ɣur-wen bac ad wen-d-fkeɣ kra les informations ayen yeɛnan, xaṭer ass-agi d-iban anwa président de la CAF. Et donc d ayen fran, c'est-à-dire d ṛṛay-nsen. Ad rnuɣ ad wen-d-fkeɣ daɣen timliliyin akk yettwalaben la première journée de la Coupe de la CAF, tin iɛeddan send iḍelli. Ad rnuɣ ad wen-d-fkeɣ daɣen la deuxième journée, yilin ass n 17 di meɣres. Ihi ad nezwar s le président de la CAF, et donc ass-agi d Lmerruk, amek i wen-d-nniɣ ma iɛeddan. Anda votan ɣef yiwen umi qqaren, c'est un Sud-Africain, donc qqaren-as Patrice Motsepe, donc qui a été, c'est-à-dire élu président de la CAF. Et donc ṣṣbeḥ-agi, wagi ay yilin tura d asedway n la Confédération africaine de football. Donc ad s-d-nini mebruk fell-as. Et donc la première journée, akken teẓram, la Coupe de la CAF, anda CS Sfaxien 1, Salitas ulac, Enyimba 2, Al Ahli Benghazi 1, Pyramids 3, Nkana FC ulac, Casablanca 1, Namungo ulac, Étoile Sahel 2, Jaraaf ulac, Sṭif ulac, Orlando Pirates ulac, JSK 1, Coton Sport ulac, RSB Berkane 2, Napsa Star ulac. Ma d agla la deuxième journée ay yilin le 17 mars, ass n 17 i meɣres. Et donc Napsa Star ad d-tawi la JSK, lmatch yettwalɛeb ɣef 2. Namungo ad d-tawi Pyramids, timlilit-nsen kif kif ɣef 2. Coton Sport ad d-tawi RSB Berkane, timlilit ɣef 5. Nkana FC ad d-tawi Raja Casablanca, timlilit ɣef 5 aussi. Orlando Pirates ad d-tawi Enyimba, donc ad lɛeben à 17 heures. Salitas ad d-tawi l'Étoile du Sahel ɣef 5 n tmeddit. Jaraaf vs CS Sfaxien ɣef 5 n tmeddit. Al Ahli Benghazi ad d-tawi Sṭif, ad lɛeben ɣef 8 n yiḍ. Tawant fi kan classement yeɛnan, yeɛni c'est-à-dire yeɛnan le groupe-agi la JSK. Ihi anda d-naf deg umḍiq amenzu RSB Berkane, 3 tenqiḍin, tmerka sin yiswiyen. Deg umḍiq wis sin ad naf la JSK, 3 tenqiḍin, tmerka yiwen yiswi. Deg umḍiq wis tlata ad naf Coton Sport, ulac. Napsa Star, ulac. Et donc JSK tella deuxième parce que tmerka kan yiwen le but. Par contre, RSB Berkane tmerka sin yiswiyen. S wakka, ad ken-ǧǧeɣ di lxir, lehna, ur d-iniɣ ar tufat, bqaw ɛla xir.